Kalau ada 5 ekor burung di atas pohon dan pemburu menembak satu, sisa berapa burungnya? Nggak ada. Coba dengar baik-baik, ada 5 burung, ditembak pemburu satu, sisa berapa burungnya? Nggak ada bro. Oke deh, saya ganti objeknya. Kalau ada 5 apel di pohon, pemburu menembak satu apel, sisa berapa apelnya? Sisa 4. Nah, itu benar. Kita kembali ke pertanyaan tadi. Kalau ada 5 burung di atas pohon dan pemburu menembak satu, sisa berapa burungnya? Ya nggak ada dong bro. Salah, harusnya burungnya itu sisa 4. Kamu lah yang salah. Kenapa saya yang salah? Ya karena sisanya pasti terbang.